Ase amarieta na omweshimiwa Penecha, omo MCA bwe ward ya Kiabonyoru, nchorire na eparty ya ODM. Naboigo inche na omochairman bwe county eye ase eparty yaito ya ODM ebranch eye. Rituko ria rero tore na omoichano omonene, amariga amanene na okorera, twaboka na news yarenge embe ng'a omweshimiwa Raila Amolo Odinga osirire. Oyio nere omonene bw'epati yane, naende nabeire nkomobwatia esiasa yaye amatuko amange sana. Inche na Raila twarenge LDP, Liberal Democratic Party, naende togacha togacha ODM. Inarenge omosekeretari ase Liberal Democratic Party under Raila, naende bono buna nde omochairman under Raila. Siasa ya Raila Kenya iga iga yashebire ebinto ebinge. Nkomoinyora buya, inche buna nde omo MCA ochorire, igo nde omo MCA because Raila arwanete econstitution eria yaretete devolution. Naende ekero yarete devolution egacha go create counties, togacha gotwara county assemblies, naboigo togacha konyora ribaga riokoba abarai ase ekewango eke ase area eye. Naboigo igo nkoinyora Raila ng'a omonto bwa amabera amanene, omonto bwo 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 okweba aria abeire amabe naende okwabera. Toise koira example, oise korigereria ama uchaguzi yabeire korwa emiaka ya magega gocha gocha, Raila obeire oko okoiberwa chikura, yareta esegi enene, lakini ase eng'encho ya okwabera kwaye, Kenya yagenderera. Naende okora egasi na baria bamogoseire. Obaabera naende baenderera gokora egasi. Omoyo buna oyio noro ogerete Kenya ere moyo baka rero, moise konyora 207, onye ataitererete riria konya abanto baitanire Kenya eye. Bono ntaete korera ase efamily ya omogaka Raila, omong'ina Ida na abana bao, efamily ya Oginga enene, na efamily ya ODM buna ntwe, naboigo abanto ba Kenya abagima, na ense engima ase Raila asabire, Nigo ntaete korua eng'ora yane enene gochia ase twensi ase engencho y'ogoakwa nekebogo eke ekebe, ekebogo ki'amakweri. Raila twarora nario omoerio ekero naika twarenge State House twairete ememorandum yaito, toka tokaenda iga aria ofisi yaye, tokamo request atokobe gochia State House tobeke ememorandum. Naende nabo aigete State House, tokae president ememorandum yaito buna Nyamira County, y'amagenderero twatagete akorwe, naende nabo ato addressed, he looked strong. Korwa erio naende nari ntaramorora, agekanya koba ng'a orwarire, ntwamanya buya, mpaka rero mambia twakwa namang'ana aya amabe, igo y'amakweri. Natebire pole, naende Nyasaye tiga abeke omoyo oye ase agaya.